mbuo lorqc. Aamen. Mbuo baaux nzung nyei oc, laengz zingh. Mbuo baaux duqv nzung longx. Zungv gorngv nzengc Ging-Sou nyei waac mi'aqv oc. 240 diuh nzung. Naaiv mbuo laengz zingh Tin-Hungh oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dorh nzung nyei yietc zungv, bun mbuo maaih cing-qiex, bun mbuo maaih cong-mengh lorz nzung. Daaih yie ndaangc gorngv Ging-Sou naaiv, mbuo oix bun naaiv i buonv sou caux jienv wuov jiex wuom nyei leiz wuov nyei piux oc, bun wuov dangc kaeqv siouc oc. Kuv maaih cuotv daaih zorqv oc. Dangh wuov nziex meih aengx cuotv deix baaix nziouv nor, yie mbuo heuc meih mv haiz. Dongh jiex daaih wuov oc, meih cuotv nziouv. Naaiv se meih nyei Ging-Sou, caux jienv naaiv Ging-Sou oc. Liemh naaiv meih nyei wuov jiex wuom nyei leiz, wuom nyei piux. Se gorngv taux haaix norm hnoi jiex wuom nyei leiz, meih nyei mbuox heuc haaix nyungc, meih bieqc haaix norm naaiv jiu-baang oc, kuaaiv piux se haaix nor gorngv taux. Meih yiem jiex leiz yiem haaix norm jiu-baang, haaix nyungc jiu-baang, haaix norm hnoi wuov nor gorngv taux. Laengz zingh. Mbuo jiex wuom nyei leiz maaih piux bun jienv, fungx gu'nguaaz maaih piux bun jienv. Aengx nduov siang-sienx mbuo, siang-sienx nyei mienh oc, mbuo dorh sienx mienh mbuo maaih bieqc benx wuov mienh houz nyei daan oc, yietc zungv. Gorngv taux naaic, mbuo dangh mbuo yietc zungv oc, liuz dangh wuov gorngv taux mienh muoz, jiu-baang mienh muoz oc, yietc zungv yietc buonc zorqv kuaaiv nduov jiu-baang nyei fon-zeiv oc, mbuo jiu-baang nyei mienh muoz nyei fon-zeiv, yietc buonc zorqv kuaaiv jangx yie dorh daaih wuov yiem ga'nyiec maengx diuh oc. Maaih deix mbuo duqv nzengc fai gorngv haaix dauh gaengh duqv nor haiz nor, haaix dauh mbuo yietc buonc zorqv kuaaiv oc, dorh nzuonx oc. Dorh nzuonx yiem mbuo biauv wuov benx wuov, mbuo oix mangc haaix dauh oc, oix heuc haaix dauh heuc duqv taux oc. Liuz aengx lengc jeiv bun taux wuov heuc zoux leiz-baaix nyei wuov dauh wuov, Zeux Liuh Sinx oc, caux Dangc Gueix Hin mbuo i hmuangv oc, longc jeiv, lengc jeiv nyei longc jienv haic, bun ninh mbuo nduov zuqc heuc jiu-baang mienh zoux leiz-baaix nyei jauv, bun ninh mbuo haih hiuv duqv mbuo. Fai naaiv yiem janx-nzaangc oc, yiem janx-nzaangc, yiem Aa^gitv nzaangc, nduov mienh nzaangc nor, Janx jiu-baang bung oc, ninh mbuo ziemv duqv mbuo mienh nzaangc nor, ninh mbuo mv haih funx mbuo mienh laanh. Hnangv nor, mbuo zoux daaih oix yiem English liuz mbuo haih duqv daaih bun Janx caux jienv mbuo mangc jienv mbuo maaih ziepc buonc mienh yiem naaiv, mienh jiu-baang oc, mienh leiz-baaix naaiv maaih ziepc buonc. Yietc zungv maaih 73 buonc aqv, yietc zungv maaih mbuo yiem mbuo jiu-baang naaiv. Ziouc mienh laanh naaiv camv nyei oc, lamh zaqc 300 laanh, 300 laanh mienh aqv, mbuo jiu-baang. Hnangv naaic nor, naaiv fon-zeiv naaiv yie ei wuov, mbuo nyei fon, mienh nyei directory naaiv yie ei wuov mbuo nyei membership mbuo fiev daaih oc. Se gorngv mbuo dorngc deix zuqc deix se tov guangc zuiz oc. Gorngv zuqc nor longx haic oc. Gorngv aengx ndortv haaix dauh nor meih mbuo tov mbuox oc. Yie bun yie ganh zoux daaih liuz aengx bun mienh gox, i dauh mienh gox tengx mbuo dimv liuz aqv. Liuz naaiv, ninh gorngv mangc mv cuotv haaix dauh nor, yie daaih hnamv daaih, daaih maaih duqv mbuo ndaangc buonc naaiv oc. Liuz haaix dauh mv gaengh benx membership wuov deix oc, ba'hnyangx mv gaengh duqv benx membership deix mbuo oix zuqc aengx fill form aengx bieqc daaih benx member, jiu-baang membership wuov oc. Liuz yiem mbuo jiu-baang oc. Naaiv se yie buatc wuov dimv mbuox nzengc aqv. Mv maaih mbuox yiem wuov membership wuov ba'hnyangx mbuo fill wuov form wuov oc. เดือน 10 mingh douc fill form wuov bieqc membership wuov เดือน 11 wuov. Hnangv nor nor, zengc yietc buonc nyei hnangv oc. Yie baac yie korv mbuox ninh mbuo mienh oc, zengc buonc wuov, zanc mengh domh nauz mbuo oc, ninh mbuo i hmuangv gaengh maaih membership nyei mbuox yiem, weic zuqc mbuo ba'hnyangx mbuo zoux wuov ninh mbuo mv yiem biauv oc, mv duqv, gaengh duqv fiev mbuox bieqc. Hnangv nor nor mv benx nyungc. Mbuo bieqc mingh wuov deix se nduov benx ba'hnyangx mbuo duqv automatic mbuo bieqc benx membership, benx naaiv nyei membership mi'aqv, Wedding First nyei membership mi'aqv. Liuz mbuo oix gorngv bun mbuo hiuv se mbuo naaic tong hietv gorn nzengc mi'aqv oc. Mbuo bieqc benx membership mbuo maaih 100 lengh laanh mienh, 130 laanh mienh, mbuo mienh jiu-baang naaiv. Bieqc siepv nor ninh mbuo gorn hiuv nzengc mi'aqv. Liuz taux dieh norm leiz-baaix yie mbuo mingh naaiv oc. Dieh norm weekend naaiv Friday yie mbuo njiec Oroville wuov District Assembly wuov yie mbuo mingh nor benx ninh mbuo oix recognize dangh mbuo mienh jiu-baang, ninh mbuo duqv zipv mbuo membership benx bieqc ninh mbuo. Hnangv nor ninh mbuo oix zieqv dangh mbuo oc. Liuz se yie mbuo oix zuqc mingh caux jienv koi wuic yiem wuov District Assembly wuov, saau six taux saau haac ih hnoi. Saau six se Friday, saau haac se wuov Saturday oc ih hnoi. Yiem Oroville jiu-baang oc, Nazarene jiu-baang. Naaiv nor bun mbuo duqv hiuv oc, se jienv nyei benx bieqc benx membership mv zeiz zoux nziaauc oc. Weic zuqc mbuo yaac laengz waac mi'aqv oc. Yie caux jienv Pastor Collins yie naaiv duqv doqc wuov deix waac wuov bun meih mbuo gorngv I do nor wuov oc, meih mbuo laengz nyei waac oc. Yie laengz nyei nor oc. Yie mbuo doqc ziangx naaic meih mbuo gorngv laengz nyei oc. Hnangv nor mbuo laengz nyei waac mbuo benx mv norm jiu-baang member mbuo mv haih mingh ganh norm dorngx aqv. Haaix dauh oix mingh oix zuqc mbuox tong oc, duqv hiuv. Gorngv mv mingh nor 10 buon longx 10 buon oc, 100 buon longx aqv. Hnangv naaic, gorngv mv dungx mingh haaix ndau oc, gauh longx jiex. Liuz mbuo naaiv mbuo benx membership se hnangv nor oc, jienv longx jienv nyei. Mbuo oix zuqc mv daan gorngv yiem naaiv hnangv, daaih zoux leiz-baaix, norm leiz-baaix mbuo daaih hnangv, mv baac mbuo oix zuqc maaih sienx fim. Sienx fim, haaix nyungc sienx fim naaic, mbuo nyei offering wuov oc, mbuo nyei tithe wuov, mbuo nyei fongc horc wuov oc, ziepc gouv yietc gouv mbuo zuqc hoqc ei. Sienx fim se hnangv nor oc, maaih sienx fim fongc horc jauv oc. Naaiv jiez gorn se gorngv mbuo dangh mbuo duqv hiuv oc, i nyungc jauv se hnangv nor. Liuz jiex daaih nduov mbuo nyei Ging-Sou waac ih hnoi mbuo oix gorngv taux zunh doz hoc dauh nduov longc sienx fim oc, mborqv longx nyei jaax. Longc sienx fim mborqv longx nyei jaax se gorngv taux haaix nyungc? Jang mbuo baaux 240 diuh nzung wuov oc. Yie gorngv nzengc mbuo Ging-Sou nyei waac mi'aqv nor, mbuo baaux nzung haih buatc gorngv nyungc, longc haaix nyungc zoux nyei torngv baaih yiem sin zorng sin oc, mbuo sienx Yesu mienh. Hnangv naaic mbuo zuqc longc ziepc nzaangc jaax kungx mingh wuov ndaangc hnangv oc, mv haih daux nqaang aqv. Se maaih haaix nyungc? Hnangv mbuo mienh waac gorngv, mienh gox waac gorngv nduov, mbuo sienx Yesu naaiv mbuo beiv hnangv mbuo geh nda'maauh wuov oc. Mbuo daaih duqv geh jienv nda'maauh nzengc daaih naaiv, mbiaangc sopv mbuo daaih zuqc geh jienv taux jienv hnangv, mv njiec oc, mv ndortv, mv bun ninh ndortv hnangv nor. Da'miux ndaangc hnangv oc, hnangv nor. Mbuo sienx Yesu naaic zuqc hnangv nor. Liuz mbuo maaih sienx fim, mbuo maaih sienx wuonv Tin-Hungh, maiv gamh nziex, maiv gamh nziex haaix nyungc Saadaan daaih gengh borqc mbuo, maiv gamh nziex haaix nyungc waaic sic gengh borqc mbuo. Mbuo nitv fatv Tin-Hungh, mbuo nitv jienv Tin-Hungh oc. Se gorngv taux hnangv nor oc, ih hnoi yie mbuox mbuo dorh mbuo daaih mangc taux oc, nduov, the good fight, the good fight of faith, gorngv taux janx waac. What's that mean, good fight of faith? Oix gorngv taux mborqv longx nyei jaax yiem sienx fim. Haaix dauh maaih sienx fim, oix zuqc mborqv jaax, oix zuqc caux haaix dauh mborqv jaax? Caux mbuo nziaauc doic fai? Caux mbuo auv-nqox doic fai? Mborqv haaix nyungc jaax? Dauh hiuv fai? Haaix dauh cuotv nyei fai? Mv zeiz mborqv haaix nyungc jaax oc, mv zeiz mborqv mbuo longc fu'juonh mborqv nyei jaax oc, fai ndiangx-nzuonx mborqv nyei jaax oc. Mbuo sienx Tin-Hungh, mbuo zuqc longc mbuo nyei Tin-Hungh bun nyei jaa-muotc daaih zorng jienv sin naaiv mborqv longx nyei jaax. Mborqv longx nyei jaax caux wuov mbuo maiv gaengh sienx Tin-Hungh, mbuo ging borqc mbuo wuov deix wuov. Naaiv deix Ging-Sou heuc hiuang orqv wuov dauh. Naaiv nyungc mborqv jaax se, naaiv nyungc jaax se Ging-Sou heuc hiuang orqv wuov nyungc wuov. Naaiv mbuo oix dorh mv deix jauv daaih waac daaih gorngv taux bun mbuo oc. Zorng sin. Yie jiex daaih, 20 hnyangx jiex daaih yie yaac gorngv nzunc mi'aqv. Aengx nzunc yie aengx daaih gorngv oc, yiem norm leiz-baaix yie aengx daaih gorngv nzunc, daaih zunh nzunc se nduov ganh nyungc deix. Benx zuqc yie, mbuo nyei zoux nyei sic oc, naaic jiex daaih loz nyei jauv oc, yie mangc taux hnangv beiv ganh oc. Mbuo sienx nyei fai mbuo hnangv yie fai hnangv oc. Mbuo mbenc nyei sou oc, zinh ndaangc naaic buatc maiv nangc mingh duqv tong. Ih zanc mbuo aengx zorqv daaih mangc nor, zuqc aengx zorc camv nyei. Hnangv naaic oc. Meih mbuo mv baac ih hnamv daaih ganh dauh maaih hnangv, zorqv daaih hnangv nor nyei oc. Gorngv mbuo loz nyei, mbuo zoux nyei sic naaic loz nyei oc, fai mbuo fiev nyei nzaangc, gorngv nyei waac naaic loz nyei, maiv nangc gorngv duqv nzengc waac maah. Liuz dangh mbuo da'nyeic nzunc mbuo daaih gorngv nor, mbuo zuqc aengx zorc camv nyei, buatc hnangv nor. Liuz wuov zanc mbuo mangc maiv nangc taux dorngx, mv baac mv nzunc mbuo gorngv mv nangc taux dorngx fai mv nzunc gauh gorngv taux dorngx oc, aengx zorc daaih aengx gauh longx oc hnangv nor. Se nduov doqc Ging-Sou mangc yiem wuov E^fe^so Sou oc. E^fe^so da'6 zaang oc, da'10 taux 18 yiemc. Da'10 taux 18 yiemc. Ninh gorngv Tin-Hungh bun mborqv jaax nyei wuoqc ginc, wuoqc ginc naaic, yiem janx waac ninh gorngv armor oc, wuoqc ginc. Se nduov yiem ninh gorngv taux wuoqc ginc nyei jauv oc, yiem da'10 yiemc naaiv mingh wuov douc oc. Baulo gorngv nyei waac, E^fe^so Sou se Baulo fiev nyei fienx, yaac Baulo fiev daaih nyei sou. Setv mueiz yie kuinx meih mbuo, oix zuqc kaux Ziouv Yesu yaac longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun nyei yietc zungv mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv, meih mbuo ziouc souv duqv wuonv. Meih mbuo ziouc haih souv duqv wuonv. Ngaengc jienv mienv nyei hungh guv guaix nyei za'eix. Weic zuqc mbuo maiv caux baamh mienh mborqv jaax, se caux yiem ndaamv-lungh zoux hlo nyei, maaih lingc maaih qaqv, gunv naaiv hmuangx haic nyei baamh gen wuov deix, caux yietc zungv waaic haic nyei mienv mborqv jaax. Weic naaiv oix zuqc zorqv Tin-Hungh bun daaih mborqv jaax nyei wuoqc ginc zorng jienv. Taux wuov norm orqv haic nyei hnoi, meih mbuo ziouc haih caux wuov deix win-wangv doix-dekc. Zoux liuz nyei nyungc meih mbuo corc haih yiem duqv wuonv nyei. Hnangv naaic souv wuonv maah! Souv wuonv maah oc. Yiem 14 yiemc ninh gorngv mv deix wuoqc ginc se dongh naaiv oc. Mbuo jangx longx oc. Da'yietv nyungc gorngv longc zien leiz zoux houh hlang sai jienv jaaiv. Longc zien leiz zoux hlang sai jaaiv. Da'nyeic nyungc, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaqv buang jienv la'kuotv. Zoux hlieqv-jaqv buang la'kuotv. Da'faam nyungc oc, yaac oix zuqc zanc-zanc liuc leiz ziangx zunh baengh orn nyei kuv fienx weic zoux heh daaih. Taux zaux, longc heh daaih, zoux heh daaih. Maiv daan mbuoqc naaiv, da'feix nyungc oc, oix zuqc longc sienx fim zoux torngv baaih, nanv jienv ziouc haih mietc hiuang orqv wuov dauh maaih douz nyei fong-caan. Da'hmz nyungc, oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv. Da'luoqc, yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac. 18 yiemc, da'cietv nyungc, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux tov Tin-Hungh. Weic naaiv oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux, maiv dungx guangc. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei weic Tin-Hungh nyei zuangx mienh daux gaux. Dongh naaiv oc, se gorngv taux mbuox mbuo oc, nduov, Tin-Hungh nyei wuoqc ginc dongh mv deix yietc zungv, bieqc fai zien leiz fai nduov, ninh nyei torngv-baaih oc, nyungc-nyungc zoux daaih torngv jienv mbuo. Longc zien leiz se nduov, Ging-Sou nyei waac, longc zien leiz zoux hlang sai jienv jaav. Naaiv yietc sin aqv, mbuo yietc sin aqv, maaih Tin-Hungh bun nyei mborqv jaax wuoqc ginc bun mbuo, bun nzoih mbuo torngv jienv mbuo sin. Se gorngv meih maaih sienx fim, meih haih zorngv deix daaih zoux longc duqv oc, longc duqv nzengc. Liuz weic zuqc mbuo mv maaih sienx fim, mbuo cingx daaih haiz gorngv zuqc heiv yaac gorngv Yesu mv haih tengx duqv heiv nyei jauv, zuqc mingh lorz mienh jaiv heiv. Hnangv naaic, zuqc heiv nyei jauv gorngv zoux haaix nyungc Yesu mv hingh jiex, haaix dauh zoux jiex fai oc? Yie mbuox mbuo, maiv zuqc zoux, zuqc heiv naaic meih yaac daux gaux, Yesu hingh jiex. M'nziex benx cancer nyei baengc oc, yaac Tin-Hungh hingh jiex, zuqc daux gaux oc. Hnangv naaic, liuz mv dungx jaiv heiv, mv zuqc houv nyunc oc. Sienx Yesu mienh duqv mingh zoux naaic. Mbuo mingh zoux naaic ninh gorngv benx mbuo, mbuo zoux i dauh Ziouv nyei bou ni oc, zoux dauh Ziouv bou naaic, mbuo youc sienx mienv, youc aengx sienx Yesu. Hnangv naaic mbuo benx i dauh Ziouv bou. Mbuo aengx zoux zuiz oc, maaih joux aengx gorngv mbuo zoux zuiz. Hnangv naaic meih mingh sienx mienv nor, meih sienx mv deix nor, meih mingh lorz mienh sieqv mienv houv nyunc fai jaiv heiv fai nor, meih benx zuiz aqv, meih zoux zuiz aqv. Tin-Hungh mv lorz meih, Tin-Hungh mv mangc meih. Hnangv naaic, Tin-Hungh, meih leih Tin-Hungh go mi'aqv. Gorn-baengx oc, introduction oc, gorngv bun hiuv nyei waac. Gorn-baengx se gorngv taux mbuox mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh oc, lingh wuonh oix zuqc mborqv longx nyei jaax. Sienx Tin-Hungh nyei mienh nyei lingh wuonh oix zuqc mborqv longx nyei jaax. Yiem nqa'haav hingv, ninh gorngv oc, yiem nqa'haav hingv. Mv zeiz ih zanc minc zinh. Ih zanc minc zinh meih mbuo haiz nyei, meih mbuo haiz maaih fin-saeng gorngv jienv nyei. Mv baac yie cuotv liuz leiz-baaix dorngh nyei ziangh hoc fai yie mv maaih mienh zunh mbuox gorngv mbuo nyei ziangh hoc wuov, mbuo mv duqv muangx ziangh hoc wuov, mbuo la'kuqv, mbuo leih Tin-Hungh go. In the future, nqa'haav hingv oc, yiem nqa'haav hingv ziangh hoc naaic mbuo maiv lorz mv buatc Tin-Hungh, mbuo leih Tin-Hungh go. Liuz mbuo zuqc zorngv deix wuoqc ginc naaic zorng jienv. Mbuo maaih sienx fim nor, ninh heuc mbuo hnangv nor zoux. Mbuo sienx Tin-Hungh mienh lorqc, ninh jeiv. Liuz da'yietv nyungc oc, ninh gorngv Yesu mienh nyei mbuoqc qiex. Gorngv taux mbuoqc qiex oc, Christians moral naaiv joux waac gorngv Yesu mienh mbuoqc qiex benx wuov, mbuo sienx liuz Yesu, mbuo haiz zinh ndaangc maiv gaengh sienx ziangh hoc maaih Saadaan morh linc yie, yie maaih deix mbuoqc qiex naaic haiz mv mbuoqc qiex nyei aqv. Haiz mv mbuoqc mienv gunv mbuo. Haiz wuov zanc ndongc wuov kouv, ih zanc haiz duqv njien-youh oc, ih zanc haiz duqv longx. Naaiv mbuo nyei mbuoqc qiex yiem dongh naaic aqv. Mbuo haiz kungx haiz qiex jiez, mbuo kungx haiz qiex jiez mienv Saadaan wuov zanc morh linc mbuo, hoic mbuo oc. Yietc hnoi mv duqv njien-youh, mv baac ih zanc yie duqv njien-youh. Ih zanc yie duqv njien-youh aqv, yie se nduov maaih norm mbuoqc qiex yiem wuov, qiex Yesu mienh naaic hnangv nor. Mbuo maaih nyei fai? Mbuoqc qiex oc, yie hnamv daaih mouz dauh maaih nyei. Yie maaih mbuoqc qiex se benx zuqc hnangv yie ganh nyei mbuoqc qiex oc, gorngv bun mbuo muangx. Benx zuqc mbuo sienx mienv ziangh hoc naaic oc, yungz fu'jueiv daaih oc, naaic mbuo nyei gu'nguaaz naaic, dauh dauh naaic benx mbuo nyei wuov maengh gorn naaic oc. Mv baac mienv zorqv mbuo nyei oc, mborqv mienv yaac mv longx, zoux hnyouv mv longx naaic, zoux hnyouv naaic, benx mbuoqc qiex oc. Mienv hoic mbuo nyei, mienv hoic mbuo fu'jueiv mv duqv dorh, mienv zorqv mbuo fu'jueiv mv duqv dorh. Mienv zoux, weic zuqc ih zanc mbuo cuotv daaih mbuo sienx Tin-Hungh daaih nor, mbuo maaih, mv maaih, zuqc maaih norm mbuoqc qiex oc, mouz dauh maaih norm mbuoqc qiex nyei. Wuov zanc yie sienx mienv ziangh hoc naaic, mienv huv haic oc. Mv baac ih zanc yie sienx Tin-Hungh daaih mv hnangv naaic nyei oc. Mienv huv haic, mbuo dauh dauh zorqv jienv ga'qiex biaux daaih lorz Yesu, mv zeiz? Mbuo mouz dauh mienh zuqc zorqv jienv ga'qiex biaux daaih lorz Yesu oc, bieqc Tin-Hungh nyei guoqv liuz mbuo duqv njien-youh baengh orn. Yesu gorngv nyei ndiangx-gaaz gu'gaaz nyei oc, nyei ndiangx-gaaz heng nyei, haaix dauh nyei ga'naaiv hniev oix hitv kuonx gunv daaih yie naaiv oc, yie bun mbuo gaaix ndiangx-gaaz heng nyei. Hnangv naaic se dongh naaiv nyungc aqv, naaiv nyungc jauv. Wuov zanc wuov hniev, sienx mienv ziangh hoc naaic ndiangx-gaaz hniev haic. Mienv nyei ndiangx-gaaz mv haic ndaam oc. Mv baac Yesu nyei ndiangx-gaaz gu'gaaz nyei oc. Yesu gorngv bun mbuo gaax lengc jeiv heng nyei ndiangx-gaaz. Hnangv naaic ninh gorngv taux wuov benx mienh henv mienh se hnangv nor yiem wuov, yiem wuov 10 yiemc wuov oc, ninh gorngv taux, setv mueiz yie kuinx meih mbuo oc, meih mbuo oix zuqc nduov taux Ziouv Yesu longc ninh nyei domh qaqv benx mienh henv mienh. Kaux wuonv Yesu longc ninh domh qaqv benx mienh henv mienh. Naaic se eix leiz hnangv nor. Kaux wuonv Yesu, gorngv meih mv kaux Yesu, mbuo mv haih benx mienh henv mienh. Mbuo benx mienh henv mienh aqv. Mbuo mv zeiz caux mbuo nyei gorx-youz mborqv jaax. Mbuo mv zeiz caux dauh mborqv jaax, mv baac mbuo caux wuov hmuangv orqv dauh mborqv jaax. Mbuo zuqc hnangv nor zoux, zuqc hnangv hnamv. Ih zanc yie cuotv daaih, yie bieqc Yesu daaih, yie maiv maaih haaix nyungc haih hingh jiex yie. Ih hnoi yie mbuo duqv njien-youh oc, yie duqv njien-youh, yie zuqc mborqv longx nyei jaax. 19 yiemc oc, yiem naaiv 19 taux 20 yiemc wuov, E^fe^so fih hnangv nyei 1 zaang oc. Naaiv yiemc ninh daaih gorngv nyungc oc, yaac bun meih mbuo hiuv duqv ninh nyei domh qaqv weic mbuo sienx ninh nyei mienh za'gengh hlo haic. Naaiv nyungc qaqv se fih hnangv Giduc daic mingh, mv baac Tin-Hungh longc bun Giduc aengx nangh daaih, nangh daaih bun yiem tin-dorngh zueiz jienv ninh nyei mbiaauc maengx wuov nyungc qaqv. Naaiv nyungc qaqv se mbuo zuqc nduov dorh daaih zorng jienv, dorh daaih tengx mbuo. Hnangv wuov zanc wuov Yesu daic mingh oc, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih, Tin-Hungh zungv aengx bun ninh nangh daaih nyei wuov. Naaiv nyungc domh qaqv dongh hnangv nor leiz se yiem 4 oc, oix zuqc zoux dingc nyei, yaac sienx wuonv, yaac sienx wuonv, yaac sienx wuonv nyei, an zuqc waaic oc, yaac sienx wuonv nyei oc. Hnangv naaic, ninh gorngv taux oix zuqc dingc nyei, sienx wuonv nyei se hnangv nor, yiem E^fe^so 14 yiemc wuov, 6 zaang 14 yiemc wuov. Hnangv naaic, souv wuonv maah! Ninh zuqc norm dorngx gorngv mbuox mbuo souv wuonv maah! Longc zien leiz zoux hei hlang, sai jienv jaav, longc zoux horpc nyei jauv, zoux hlieqv-jaqv buang jienv la'kuotv. Zien leiz sai jienv jaav, longc zoux horpc jauv buang la'kuotv. Se mbuo sienx Yesu daaih mbuo oix zoux horpc nyei jauv yiem naaiv yietc jiex nyungc oc. Yesu mienh nyei wuoqc ginc haaix nyungc? Yiem 14 yiemc wuov oc. Ninh gorngv taux oc, 14 yiemc, oix zuqc longc Tin-Hungh bun daaih nyei jaa-muotc zorng jienv sin, zorng jienv sin. Souv wuonv maah! Gorngv yiem 14 yiemc naaiv gorngv souv wuonv. Da'yietv nyungc oc, longc zien leiz zoux hei hlang, houh hlang sai jienv jaav. Da'nyeic, longc zoux horpc nyei jauv, longc zoux horpc nyei jauv zoux hlieqv-jaqv buang jienv la'kuotv. Hlieqv-jaqv naaic ninh mbuo mborqv jaax nyei jaax norqc tong loz-hnoi naaic, ninh mbuo buang jienv la'kuotv wuov kuaaiv ga'naaiv wuov, yunh daaih buonv bieqc wuov. Ih zanc mbuo mangc ndau zaqc baeng oc, ndau ตำรวจ wuov, ninh mbuo zuqv jienv nyungc lui nor, ninh gu'nyuoz mangc kuaaiv ga'naaiv buang jienv la'kuotv nyei. Benx torngv-baaih, benx hlieqv-jaqv buang la'kuotv se hnangv nor. Oix zuqc mbiih, oix zuqc nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv. Nyei 17 yiemc, oix zuqc longc njoux en zoux hlieqv-muoc ndongx jienv. Njoux en, haaix nyungc njoux en? Yaac nanv jienv Singx Lingh nyei nzuqc ndaauv, se dongh Tin-Hungh nyei waac, se Ging-Sou oc. Naaiv buonv Ging-Sou nyei waac, Singx Lingh nzuqc ndaauv. Zien leiz, yaac dongh Ging-Sou nyei waac, zien leiz. Da'faam nyungc oc, Yesu mienh nyei daux gaux nyei maengc. Yesu mienh nyei daux gaux nyei maengc, nzunc hnoi yiem 18 yiemc naaic, ninh gorngv taux daux gaux nyei maengc haaix nyungc. Daux gaux maengc oc, yiem eix wuov, oix zuqc kaux Singx Lingh zanc-zanc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux. Oix zuqc kaux Singx Lingh weic nyungc-nyungc jauv daux gaux. Oix zuqc mbiih, oix zuqc ging jienv hnyouv daux gaux. Oix zuqc maiv dingh liouh nyei daux gaux. Naaiv deix i joux waac gauh longc jienv jiex oc. Ging jienv hnyouv, se nyei hnyouv zanc ging jienv daux gaux. Oix zuqc maiv dingh liouh se zanc-zanc daux gaux, maiv dingh liouh. A'jang yaac daux gaux, ih zanc yaac daux gaux, a'hnoi yaac daux gaux, ih hnoi yaac daux gaux, fai ih hitv yaac daux gaux, da'hitv yaac daux gaux hnangv nor. Hitv mbuo nyanc longx aanx oc, mbuo daux gaux. Hitv hmuangx mbuo bueix njormh nyanc longx hmuangx mbuo daux gaux oc. A'ndorm mbuo jiez sin daaih mbuo daux gaux oc. Hnangv naaic ni, zanc-zanc daux gaux, maiv dingh liouh daux gaux. Hnangv naaic, tengx zuangx mienh oc. Se gorngv yiem Fi^lipv^poi Sou 4 zaang 6 yiemc wuov, maiv dungx weic haaix nyungc guaax hnyouv. Oix zuqc weic nyungc-nyungc jauv daux gaux oc. Jouh Tin-Hungh, laengz zingh Tin-Hungh, ei meih mbuo qiemx longc nyei tov ninh tengx. Naaiv yiemc Ging-Sou oc, mbuo oix zuqc bieqc hnyouv, mbuo zuqc jangx jienv naaiv yiemc Ging-Sou oc. Maiv dungx weic nyungc-nyungc jauv guaax hnyouv. Guaax hnyouv naaic se mbuo a'hnoi mingh mbatc liuz mbiauz oc, mbatc liuz mbiauz mv hingh oc, mbatc gorngv mv hingh. Ih hnoi mbuo corc zueiz jienv naaiv corc guaax nyei hnyouv nyei fai? Fai mbatc duqv hingh wuov deix wuov, wuov dauh wuov, ih hnoi mbuo zueiz jienv naaiv corc guaax hnyouv hnoi mbatc mbiauz hingh nyei fai? Fai hnoi mbuo nyanc mbiauz-sen kuv fai guaax jienv hnyouv wuov nyei fai oc? Mbuo corc guaax jienv hnyouv jiex wuov mbeix kouv wuov norm dorngx fai, wuov norm porqv nyei fai ih hnoi ih zanc aqv? Hnangv naaic guaax hnyouv jauv oc. Maiv dungx weic nyungc-nyungc jauv daux gaux, maiv dungx weic nyungc jauv guaax hnyouv. Oix zuqc daux gaux, hingh hnyouv daux gaux. Se gorngv mbuo maaih nyungc-nyungc jauv guaax jienv mbuo hnyouv nor, mbuo maiv haih daux gaux, mv zeiz. Mbuo daux gaux maiv cuotv. Mbuo liemh maiv jangx zuqc daux gaux. Mbuo guaax hnyouv diuc nyungc camv haic. Mbuo zuqc guangc diuc nyungc, liuz lorz Tin-Hungh ndaangc, daaih mbuo daux gaux, zanc-zanc daux gaux, hingh hnyouv daux gaux. Setv mueiz waac oc, Tin-Hungh bun mborqv jaax nyei muoz ginc se beiv taux ninh mbuo, ninh heuc mbuo oix zuqc maaih sienx fim, zanc-zanc oix zuqc daux gaux, caux souv wuonv maah, souv wuonv yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien, souv wuonv yiem Tin-Hungh nza'hmien. Maiv dungx gamh nziex, maiv dungx cuotv Tin-Hungh nza'hmien, maiv dungx biaux Tin-Hungh, maiv dungx leih Tin-Hungh. Souv wuonv yiem Tin-Hungh nza'hmien, duqv leih Tin-Hungh go oc. Ih hnoi mbuo zoux, ih zanc mbuo zoux leiz-baaix leiz-baaix, dangh mbuo zoux baaix leiz-baaix, zoux mingh yaac hnangv nyei, jangx jienv Ging-Sou nyei waac, zoux mingh yaac ih hmuangx mbuo nyanc hnaangx daux gaux, mbuo bueix njormh daux gaux, naaiv weic mbuo zanc-zanc ging hnyouv daux gaux, weic mbuo zanc-zanc leih yiem Tin-Hungh nza'hmien. Mbuo duqv yiem Tin-Hungh nza'hmien se longx haic, mbuo zuqc duqv kuv naaiv oc. Mbuo zuqc zanc-zanc ging hnyouv daux gaux. Daux gaux nzunc nzunc duqv nyei, mv zeiz hnangv mienv wuov, heuc nzunc liuz aqv, qiemx jienv zaeqv aqv. Hnangv nor, ih hnoi meih houv, heuc nzunc houv jai, njang hnoi heuc nzunc houv dungz oc, ninh daaih qiemx jienv mingh. Mienv naaic meih heuc mv duqv, mv zeiz, meih sienx mienv zoux wuov. Gorngv meih heuc nor ninh qiemx zaeqv aqv oc, ninh daaih muoqv meih aqv oc, ninh daaih mangc meih naaic muoqv mbuo. Ninh gorngv, mv gunv mbuo domh mienh mv baac fih hnangv nyei oc. Mienv zoux naaic mbuo sienx mienv naaic, mbuo mv sienx Yesu nor mbuo gorngv, mbuo heuc mbuo domh mienh yaac liemh ngu mv duqv nor oc, mbuo gorngv ngu nor oc. Ngu naaic gorngv mv taux nyei. Naaic duqv gorngv mienv hiuv nor ngu nor wuov. Sienx naaic gorngv liemh gorngv mv duqv nor nyei, liemh heuc mv duqv, liemh mbuo domh mienh heuc mv duqv. Heuc nor ninh daaih muoqv mbuo nyei. Ninh mbuo liemh gamh nziex mv heuc oc. Mv baac mbuo sienx Yesu naaic hnangv nor, zanc-zanc heuc duqv nyei oc, zanc-zanc duqv nyei, maiv gamh nziex. Mbuo oix zuqc heuc, oix zuqc daux gaux, oix zuqc tov Tin-Hungh bun ninh maaih njien-youh baengh orn oc. Hnangv naaic da'yietv nyungc oc, meih oix zuqc maaih sienx fim oc. Da'yietv nyungc. Da'nyeic oc, kaux wuonv Yesu, meih ziouc benx mienh henv mienh. Longc maaih jang gorngv daux deix oc, siec nyungc jangx oc, zorng jienv. Da'faam nyungc oc, Tin-Hungh bun wuoqc ginc mbuo se haaix nyungc? Wuoqc ginc se benx Ging-Sou nyei waac oc, benx Ging-Sou nyei waac. Da'faam, benx Ging-Sou nyei waac. Da'feix nyungc oc, Yesu mienh oix zuqc maaih daux gaux nyei maengc. Yesu mienh zuqc maaih daux gaux maengc. Hnangv naaic yie mbuo oix zuqc maaih daux gaux maengc, mv dungx nyaiv oc daux gaux. Mbuo maaih yiem leiz-baaix nyei ziangh hoc, yie heuc meih daux gaux, meih yaac zuqc daux gaux oc, mv dungx nyaiv, mv dungx tuix zeih oc. Mbuo zoux Tin-Hungh gong oc, yaac mv kuv tuix zeih, mv dungx nyaiv oc. Mv maaih daux gaux maengc nor mbuo nyaiv. Hnangv naaic, oix zuqc maaih daux gaux maengc mouz dauh mienh. Mbuo sienx Yesu naaiv, mbuo zuqc cuotv duqv nzuih daux gaux. Mbuo zuqc cuotv duqv nzuih lorz Tin-Hungh. Naaic mv zeiz yie nyei dorngc. Naaic gorngv meih mv cuotv nzuih nor, meih nyei dorngc oc, meih mv lorz Tin-Hungh. Mv baac ninh cuotv duqv nzuih nor, ninh mv dorngc aqv. Meih dorngc hnangv, meih mv cuotv nzuih nor. Hnangv naaic, mbuo zuqc mv dungx nyaiv, dungx beic nzuih sienx Tin-Hungh naaic, oix zuqc daux gaux nyei. Mouz dauh zuqc maaih daux gaux nyei maengc. Mouz dauh jangc sieqv zuqc maaih daux gaux maengc. Fu'jueiv yaac maaih daux gaux maengc oc. Fu'jueiv ninh mbuo ganh zungv oix zuqc daux gaux ni oc. Ninh mbuo faix nyei mv baac nor daux gaux, nyanc hnaangx ninh duqv daux gaux oc. Yie nyei guangc fun oc, caux jienv juangc dieh nyanc hnaangx nor, mbuo gengh zinh daux gaux nor, ninh mbuo, ninh gaax ong zoux nyungc oc. Ninh gaax ong zoux nyungc. Nor heuc ong nduqc joux oc. Gorngv janx waac nor, gorngv njaaux gorn ninh mbuo haiz heuc ong. Ong zoux nyungc nor gorngv ong daux gaux, ong pray, ong pray for food. Hnangv naaiv nor ninh gorngv ong zuqc pray oc. Dieh nzunc ninh mbuo ziouc zuotc duqv daaih nyanc hnaangx nor, daux gaux nyei wuov duqv sieqv dauh 10 hnyangx dorngx, 10 hnyangx oc. Hnangv naaic mbuo zuqc maaih daux gaux maengc. Liuz mbuo nyei hmuangv doic zuotc jienv mbuo fu'jueiv zuotc jienv zoux oc. Gorngv mbuo mouz dauh naaic mbuo maiv daux gaux maengc. Meih mbuo sienx Tin-Hungh daaih liemh mv daux gaux nor, dangh mienh ganh dauh gorngv mbuo. Fai mbuo daux gaux naaic maaih ziangh hoc mbuo daux gaux gorngv se tov Tin-Hungh bun mbuo mingh ndouv zinh yaac duqv nor. Maaih dauh gorngv, meih naaic sienx Tin-Hungh, meih zoux leiz-baaix longx mv baac meih daux gaux gorngv tov Tin-Hungh bun meih ndouv zinh duqv. Naaic tov dorngc oc. Ninh gorngv, naaic meih tov dorngc aqv nor. Ninh gorngv, yie hnamv daaih zien nyei oc, gorngv daux gaux tov ndouv zinh duqv nor naaic. Nqemh mbo jauv oc, sienx Christian naaic mv maaih oc, nqemh mbo jauv. Party jauv oc, drinking jauv oc, Christian naaic mv maaih. Nyienz ndouv zinh nyei jauv oc, Yesu mienh naaic mv maaih. Haaix dauh corc mingh maaiz hueix nyei fai? Yie buatc maaih deix maaiz nyei oc. Yie mingh taux Indochina wuov norm ตลาด oc, haaix zanc buatc maaih jiu-baang mienh mbuo maaiz hueix, mv oix gorngv mbuox. Yie bieqc gaengh nor buatc ninh nanv jienv naaic gaax Janx maaiz fai oc, cuotv haaix nyungc wuov norm, wuov nzunc cuotv haaix nyungc oc, cuotv haaix nyungc number, cuotv haaix nyungc เลข. Yie buatc ninh maaiz hueix nyei, mv baac mbuo jiu-baang mienh naaic yie mv gorngv mbuox. Mv baac yie tov mbuo, tov mbuo za'gengh, zuqc sienx dingc gorngv, maaiz hueix naaic meih oix longc meih tov maah oc. Ninh gorngv, meih tov Tin-Hungh maah! Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc wuov naaiv leiz-baaix gorngv oc. Ninh dox ninh nyei fuqv njiec camv-camv nyei oc, mbuo qiemx zuqc nyei zungv jiex ndaangc mi'aqv. Dongh meih tov wuov, Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc. Meih mv dungx mauv gorngv baamh gen nyei hueix, zunc mv haih zuqc lorqc. Yie zunc gau la'fapc tongv buangv nzengc deix zeiv wuov, mv maaih lorqc, mv duqv lorqc. Janx nyei casino fai casino machine, qomx qomx nyei zoux mv haih duqv nyei oc. Nzunc baav, nzunc baav ninh mbuo deix nduov meih duqv i norm liuz meih aengx dingh nzunc aengx mingh, aengx yuoqc jienv ganh dauh aengx mingh wuov nyungc wuov hnangv nor. Naaiv se nor gorngv taux mbuo duqv hiuv oc, nduov Tin-Hungh, mbuo dauh dauh zuqc maaih daux gaux maengc. Liuz caux jienv zorqv ziex nyungc Tin-Hungh bun nyei mbuo jaax weic ginc daaih zorng jienv mbuo sin. Mv duqv gamh nziex. Meih oix longc haaix nyungc, oix zoux haaix nyungc oc, zuqc daux gaux. Zorng jienv deix weic ginc liuz meih caux wuov hiuang orqv dauh mborqv jaax, caux mienv mborqv jaax hingh mi'aqv. Mv nziex ih zanc yie benx baengc mv baac yie hnamv jienv gorngv Janx-Taiv mienh fai Alaska mienh haaix daav sic lingh haic, oix zuqc cingv 400 dollar, cingv ninh zoux daav sic, cingv ninh mbuo mbenc mienv zoux yiem Janx-Taiv bung nyei baengc longx. Mv tengx lorqc. Mv duqv hnamv nyungc oc, dorngc mi'aqv. Sorry oc, gorngv dauh zoux naaic, sorry, dorngc, mbuo zoux dorngc, mbuo hnamv dorngc mi'aqv. Mbuo hingh jiex ni, Tin-Hungh bun jangx-muonc mbuo zorng jienv sin naaic, mbuo hingh jiex nyungc-nyungc. Mv dungx gorngv gamh nziex mienv, hiuang orqv dauh naaic mv gamh nziex oc, hiuang orqv dauh mbuo hingh, mbuo Yesu hingh jiex nzengc mi'aqv. Aamen. Laengz zingh hnangv naaic mbuo Ging-Sou waac mbuo naaiv oc, tov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Mbuo daux gaux. Mbuo laangc zaangc, lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac.